Tipra IPFT thansani kaisa joining program Sodainanda Para o paimani yagulo. Chwng tini o Roisa Nokthaio 24 Raima Valley ADC Constituency Committee ni chini Tipra Mothani office. O office o Desarai Parani nini bumung ta asole? Sanatan Tripura kaisa Pristha Pramukh. BJP ni kaisa Pristha Pramukh, bwswk jon members ni head? 30 jon. 30 members ni head. Bo kaisa BJP ni Pristha Pramukh ni leader. Bo wngkha 30 members ni head. Bubagrani je thansa IPFT Tipra, o Tipra IPFT ni chwng bwskango ADC o chini ha chini sason khainani bagwi chwng je akhol laijak, o lamano bobo hamjagwi chajagwi chini Tipra Mothani banner romphaikha IPFT Tipra or Tipra IPFT ni chini thansani lama bo tini chwng bai phai samung tangsinai, chwng bono kha kubui yaphalo, bono chwng hambai rwo, chwng bono lamsokha Tipra Mothani. On 28 of February 2021, 12 family from BJP, 25 voters joined to Thansa Tipra, IPFT, IPFT Tipra, and my heartfelt thanks to them. I warm welcome them in presence of our Honorable MLA, Machang Dhananjay Tripura, and your IPFT leaders, Machang Chongprengsa Tripura. I extend my heartfelt thanks to them for their right decision in right time, because it is the right time to take right decision in order to proceed right ideology, chini ha, chini sason, thansa. IPFT Tipra long live. Tipra IPFT Bubagra long live. Raja Baba ki! Jai! Ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Barok dopha ki! Jai! Barok dopha ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Barok dopha ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Barok dopha ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Tipra Motha ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Tipra Motha ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Bubagra ki! Jai!